rhie. Ọ ma dẹ ko ye. Egbe wọ nẹ, Osazuwa, ọ wa wu vberriọ ni. A ma vbe ikhuo, a bi te iran ikhuo gbe oha ye uwu owa. A tutu nọ, I gbele, nọ, I gbele ma khian na ya gberra biẹ owa. Wẹ yayi. Wẹ i gbe, ọ ma khun yeye, wẹ i gbe. Ọ wa mu mẹ nẹ o. Ọ wa mu mẹ nẹ wẹ ẹvbo na, ọ wa mu mwẹ nẹ. Erha mẹ vbe ye. Ọ wa mu mwẹ nẹ. Erha mẹ vbe ye. Ikpia vbe goro vbe ẹdẹrriọ. Ọ wẹ tutu yẹn miẹn uwu emwi evba na. Ẹ oghe. Ẹ oghe. Na i je na mẹ ma ghi yẹn. A gha ru owẹ kpri. A rhie ba kpri. Wa i gẹ tota. Wa i rhie ẹbọ na i. Egbe wọ mwẹ o. Egbe wọ mwẹ. Ovbi ẹvbo, ovbi ẹvbo kherhe. Gẹgẹ nian. Ọ wa de ye otọ, wa ku kpia. Enikaro i miẹn ọmwa fan o. Egbe wọ mwẹ. Egbe wọ mwẹ. Mẹ ne ma i je na. Emọ vbe da. Egbe wẹ ma o. Enikaro, ẹbọ ọkpa yan yi, iyan tọ, otọ miẹn onẹnẹ, enikaro ne ọ rre odọ, enikaro ne ọ rre iyeke owa, enikaro ne ọ rre avan, enikaro ne ọ rre asọn. Wa wẹ emwi ne a wẹ ne a ru, ẹ i khian, I khian ru na nian. Ọvbokhan na, ọ ye uhunmwu sẹ fa ye, rhunmwuda ọtiọnrẹn ne ọ lẹre. Vbene a wẹ ne I ru, ẹ i khian ru na. Enikaro, enikaro, otọ miẹn onẹnẹ, adaka miẹn orhu yẹn, ediọn ni wo yi, wa gie mwẹ uhunmwu na ye na, ne I ye na o. Wa gie mwẹ uhunmwu, wa wẹ ne a ru vbene a wẹ ne I wẹ ne a ru na. I khian ru nian, ne I yọ khẹ egbe mẹ ke na rre gu ima vbe otọ na. Ne emwi ne ọ ma mẹ ke na la otọ na. Ne ima rẹn gha miẹn okuo bu yo bu rre, a wa wẹ na wẹ ne a ru o, wa ghẹ ya lọghọ mwẹ o. Enikaro, enikaro, asọn avan. U tama ruẹn, I na wa gha ru emwi dan nẹ, emwi ne ọ wu egbe, ọ khian ikhian. U ma tie ikhuaro, u ma tie ikhuaro. Oe, oe. Ẹvbo. Ogun. Ẹvbo. Gha guan ma dan mẹ vbọ. Itohan, itohan, itohan. Ẹ ya si ọlọghọmwa gie egbe mwẹ na. Do, wa tọ kpẹ ruẹn. Ẹki ne u do na, ọ gha zẹ ebe. Vbene ọ gbẹ yan lẹ, yan gha lẹ. Ikpia ke ikhuo rre ẹvbo na ya lẹ egbe, ọ biẹ ọmọ, iran ọmọ ya mu. Ne I ghẹ si ẹtan, te u khian ye uhunmwu ẹsẹ fa yọ. Lahọ, lahọ. I rẹn wẹ ẹki ne I do ghẹ ma, eni ya ọ ya mwẹ bu ruẹ gha dee. I ma ho ne I wu, lahọ ghwoghwo, I ma ho ne I wu. Ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. Vbe a khian khian hẹ, ọ ya mwẹ gha dee. Enikaro, iyantọ, ediọn ni woi, wa danmwehọ a? Wa gughe mẹ gughe. A wu otọ ne u ru na, wa sẹtin ru emwi ne iran khama ruẹ ne u ru na. Iran vbe sẹtin ru na, ka ta nẹ. Okan vbọ, odegbe nọkhua ọkpa, owan, agbo, ovbukhọ, ọkporhu, Iye ọghọ kho, ẹvbo ya sẹ egbe ọga yọn. Ọ viọ ẹre, vbe ẹrriọ, u ye wọn sẹ fa yọ. Rhunmwuda a wo otọ ne u kpọlọ gbe. Wẹ, lahọ, eni ya ye mẹ bu uwẹ a dee na. Vbe ẹghẹ na miẹn igho ne iran ya ru ena hia na? I miẹn, la wo uwu ẹgbọn mwẹ wu. Ọ ma, I khian sẹtin vbe kha wẹ, I vbe ru uwẹ yeye. I gualọ odẹ ọkpa mu rre. Ma lahọ, emwi ne I kẹ ni ya, wẹ ya khama ẹvbo kevbe enogie, wẹ ne ẹvbo viọ ẹre. Enogie a sẹtin viọ ẹre, ẹvbo a miẹn viọ ẹre. Wẹ u sẹtin vbe fian ba ẹre. Ọ ye emwi iran, ẹwe iran, owan iran, ọkpọrọ iran, egbe, emwi hia iran, enogie a miẹn viọ ẹre. Sokpan ne ẹvbo de rẹn, enogie gha viọ ẹre, ẹvbo gha viọ ẹre, irẹn na viọ ẹre nẹ, wẹ wa viọ. Ọnii wẹ hẹn ya san mẹ sẹ a? Wẹ wa viọ, uwẹ ọkpa wa viọ. Uwẹ ọkpa wa viọ. Uwẹ ọkpa wa viọ. Ohẹn! Ohẹn! Okọdẹ, ọ wa suẹ fi ne uwa ye na. Ẹ wa nọ. Fian mẹ kẹkan. Ohẹn. Uwẹ baby ni ma wa ye, wẹ wa rhie ma yọ. A gele ta wẹ, oyi ne ọ rha mwa gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wu. Amiọn. Amiọn. Na wa ye kekọ vbe ẹvbo. Ohẹn wo ọduọ na. Ẹ i miẹn rẹ wẹ wa rhie. Ọrọ na. Ẹ i miẹn rẹ. Ẹvbo, wa da họ rẹn. Ọmọ ni na wẹ wi, ọ ma wu, ọ gu enikaro ke ẹkpo rhia dee. Ọ gha sẹ emwa ban, ọ gha ya miẹn ọhẹ. Ọ gha rre ban. Gẹ, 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 gẹ ne wa ka. Anabiọ soja. Agbati. Anabiọ soja. Obi te mudia. Yẹn nọ. Ọ te gu ẹvun. Ke gha ya ọmọ na, ọ khian gha ohọn ghẹ ẹvbo na. Wa lahọ, wa ye iyẹnmwẹ sẹ egbe enogie, wẹ ọ khian ẹdẹ hia. Ọmọ ọbokhian. Ọbokhian. Eni wẹn. Wa gha tọ wa kpẹe. Ọbokhian. I ke mwẹ ẹmwẹ ne iran ta, okaro vbọ, wa i ka rhan ọtẹn mwẹ ne uwa gba ye otọ. Enikaro. Wẹ, ohẹn. Enikaro. Ao, wẹ rhie akpọ hia vbe. Ọ lẹ emwi wiwa. Ude. Agbọmọ. Ma vbe rhie ọtẹn mwẹ. Mu oya wẹ rhie oya. Ọyisẹ, ọyisẹ. Wa i gha ye osu. Ọtẹn mwẹ, eni wan rẹn, ọghọ ni vbọ, enikaro, ẹ wa kpọnmwẹ. Enikaro wẹ sẹ. A gha tọ tikolo, ta mẹ miẹn ẹdẹ. I khian si ẹtan gbe. Ọ ye vbe amẹ ne wa filo. Filo kherhe kherhe. Ọmọ te bi. Wẹ yayi ghẹ tama na rrọọ na. Ọ wa gha vbe na wa rrọọ, wa ko wa la, wẹ wa lo vbe sẹ. A sẹ ke na khẹ ra? De ke na khẹ? Agbegbe ọmwa wa yọ. Ẹsukun mẹ gba yẹn gua emwa na. Wa rre wa lo, wa lo vbe. Osayi. Osayi. Ani hin? Osayi. I wa ni hin. Ladian ghi tie ruẹ. Lare. Ghẹ gie ohan muẹn ladian. Ladian, ghẹ gie ohan muẹn, I do miẹn ruẹ fan. Iwẹn gbogie mwa rre emwa. Ladian. Ladian. Gba werriegbe. Gba werriegbe. Gba werriegbe. Ovbi mwẹ, u lo dẹdẹ ne I wẹ. Te u lo dẹdẹ ne I wẹ. I wẹ te u lo dẹdẹ ne I wẹ. Emwi ne u ma rẹn ọkpa ma rẹn eva, ẹre wa te ye uhunmwu khiẹ. Sokpan, enikaro ma kue yọ zẹvbe avbe ọmwa ne u khin, ẹ i lele do ya miẹn ruẹ fan. A wo otọ sẹ egbe okodẹ. Nene ọ rha mwa na ghi gu ọmwa gha gualọ emwi ne ọ wẹ, ne ọ do si oku uwu ọban na be, a na ghi miẹn wẹ ọbiẹ ma ghi rẹn ọmọ ya mu, ikpinru na ghi gha gbe ovbi ohuan, ẹwe ne ọ sẹ na ghi gha kpan igho, ne ọ do mu omu na ghi la ọre, gha lighi ẹvbo hia, ne ọ do si oku esagiẹn. Vbe a yọ na kha vbe mwẹ, ukugba na gbe, ọsiamẹ ẹre ọ si ọnii. Ọnii nọ wẹẹ, deghẹ a ma wa wo otọ, ukugba ghẹ ladian ne uwẹ gbe, ne a ghi do ya gha mu idanmwẹ-idan vbe egbe ruẹ. Kọye, wẹ sẹ kakabọ. Sokpan ọkpa nọ, a ru khin, ta ọmwa ne u khin. Rhunmwuda, ogba ne imẹ gha ye nii vbe ẹguae Enogie, ọmwa ọkpa rrọọ ne ọ sẹtin rhan gba nii, ọ gberra iwanegbe ọghe Enogie, ọ rhan gba nii. Wẹ do ya rhie mwẹ yin evbare, oduẹ ma vẹ mẹ, ọ zẹ mwẹ nọ wẹ, ne u khama mwẹ ye, ta ọmwa ne u khin. Ọvbokhan khian ovbi mwẹ, a i to, a i wo, sokpan ẹghẹ gha sẹ nẹ, u gha rẹn mwẹ sa yọ. Ọ ma, iye, uwẹ sẹ kakabọ. Deghẹ uwẹ a te ya mwẹ sẹ fẹ, uwẹ sẹ iye, uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Ẹghẹ sẹ nẹ vbe mwẹ. Ẹghẹ ne enikaro khare ọ sẹ nẹ. Ọ gha gha rre Ẹdo gbe ota ẹre, ẹhan egbe ne I mu yọ gua vba, ọ khian ghi na lu ẹre. A ya ya nuẹn nẹ, a miẹn ghi miẹn ruẹ re. Amusẹ ẹ i khian gha nọ, ẹmwẹ ne u rhirhi ta, a khian ya ru emwi. Wa tae, a ghi yayi, wa ba vbe tae, ọ ba vbe sẹ. Okpia ye ẹmwẹ ruẹ ru emwi, okhuo a ye ẹmwẹ ruẹ ru emwi. Tohan tohan wẹ, lekhue a lekhue wẹ. Vbene uwẹ ne ọ rhirhi gha ye, erriọ khian gha ye. Wa ta, ọ gha sẹ. Okpia a lekhue wẹ, okhuo a lekhue wẹ. Fi egbe werriegbe. A i la aro muẹn, a ghi la iyeke muẹn. Okpia ye ẹmwẹ ruẹ lekhue, okhuo a ye ẹmwẹ ruẹ lekhue. Ikpikhian vbọ, ẹ i lọghe yọ, ẹghẹ odin wi ye okuerẹn. Erriọ khian gha ye. Owan ne ọ vbiẹ ẹdẹ, vbene uwa khare, erriọ khian gha ye o, wa do rhie asẹ yọ. Emwi ne uwa wẹ ne I ru ẹre nẹ, wa do kpa asẹ yọ o, fi egbe werriegbe. Ẹgie ohan muẹn vbe mwẹ, ẹtin ne enikaro rhie nuẹn ne ọ ya we ruẹ na, ẹ i khin wẹ khọrhiọn, u ghi gbe ima rẹn vbọ. Wa wẹ na, wẹ ọ gha sẹ na, ẹdẹ uyi ẹdẹ ọgban ọ gha ya sẹ nuẹn, ẹdẹ agbọn ruẹ na hia fẹfẹfẹ ọ gha ya sẹ nuẹn o, enikaro khare. Ijo, ijo. Enikaro wẹ sẹ o. Ọna ohẹn, deghẹ wẹ na rhọnmwẹ otọ nẹ, ya wẹ gbe otọ. Eni wan, I wẹ ne I la sifẹ na khama uwa. Ọ kẹrria na, a i mu ẹn ye otọ na. Yeye! Ima ya gbe. Yeye! Ẹgbo ne a mwẹ yi, a ya mu ẹn fi. Erriọ nọ. A i tie ighele nian, ne iran mu ẹn kpa gigiẹ. Agasẹ. Ọbokhian mwẹ. Ọbokhian mwẹ. Ọbokhian. Iyare oyo. Iyare. Iyare. Ọbokhian.